Аяма халуунда дунгяаржа, дуураһан ой тайга соо абяа шэмээгүй. Ан гүрөөл, шубуу шонхорнууд хорожо хоргодонхой. Наранай халуун элшэдэ шарагдаһан нарһанай холтоһон дээгүүр дабирхай һабиран гоожоно. Тэрэлжэ, ногооной үнэр хангал тархи эрьюулнэ. Лёшка нюурайнгаа хүлһэ аршангаа зуг татажа, ургабшые заһаад, хамта ябаһан нүхэдтөө мододой дундуур хараба. Халзан тархитай наһажаал болоһон Мартын Семёновичынь түрүүлээд ябана. Тэрэнэй хобшогор нарин ээм набтаршаг бэеэ харахадаа, залуухан хүн ябана гэжэ харахаар. Мартын Семёновичынь хойноһоо багжагар сүлэ бэетэй Макар Иванов холо-холо алхална. Хүндэ үргэбшэ доро духын бүгдыһэн Антон Воронцов алхална. Лёшкын урда ябана. Лёшка Антоной ябад лэ гээд эрьедэхэдээ, тэрэнэй халта унжад гэһэн хамар хюһагдаагүй шэрхэг хара һахалынь обёорон харана. «Ямар байнаш?» — гэжэ Антон асуугаад, Мартын Семёновичта һуухирба. «Амархаар саагнай болоо». Мартын Семёнович алхадалаа аалидхажа, монсогор хапуустадал адли ялгаһан тархияа хазайлгаад, дуратай дурагүй абяа гараба: «Хэдыдээ эсэжэ үрдибэт». Тэрэ өөрөө халташье эсээгүй хэбэртэй. Амарайнгаа яаралгүй нэгэ жэгдэ алхалһаар үбэлжөөндөө хүрэтэр ошохо ха. Ямар тиимэ эсэхэе мэдэдэггүй хүн гээшэб. Бүгшэм халуун, шагтагар хүндэ үргэбшэ тэрээндэ һаалта болодоггүй. Аажамаар алхалжал ябаха. Тэрэ тогтохо байхагүй, Антондол адли эсээгши гэжэ һурахагүй. Өөртөө мүн бусадшье зондо гам хойрогүй хүн. Лёшка иигэжэ бодоод, һанаа алдажа, өөртөө хандан хэлэбэ: «Хайшаа ошохомни гэжэ жүдхэһэнөө мэдэхэ болохош, тэнэг. Шамайе энээн руу үлдөө намнаа һэн гү?» Хэрбээ үлдөө намнаа һаань. Ой тайга тухай ном һудар уншаад, элдэб үгэ хүүр шагнаад, геологическа партиин начальник эсэгэдээ амар заяа үзүүлхэеэ болёо һэн. «Намайе абаад ошыт, ошолдоһуул би даа». Эсэгэнь зүбшөөгөө бэлэй. Тэрэ энээндэнь табаг сэгнэлтэ абаһан нэгэдэхи классай шабида баярлажа, ан гүрөөл, загаһа жараахай яажа агнахаяа һанаһанайнгаа хүрэхысай үетэн нүхэдтөө һайрхан хөөрэдэг байгаа. Зүгөөр һайрхан хөөрэдэг байгаа. Зүгөөр тайгада ябахадаа, булантай адли ажал хүдэлмэри хэхэ болохош гэһэн эсэгынгээ үгэнүүдтэ ямаршье анхарал хандуулаагүй бэлэй. Мүнөө болоод байха тэдэ үгэнүүдынь иимэ удха шанартай байба ха юм даа. Шагтагар хүндэ үргэбшын ооһоор дала мүрыень хоротойгоор үрэн үбдэхөөнэ. Нюрганиинь шалажа шахирна, хүлынь мэдэрэлгүй боложо шэрэлдэнэ. Тиибэшье тогтон торонгүй урагшаа алхалха ёһотой. Бүртэг шэрэнги, үжэнхи муухай уһан соогуур ябажа гараха болонош. Бултандал адли ябалсаха гээшэнь энэл даа. Бүхэли үдэр ябаад байхада, үнөөхи һайрхадаг агнуури загаһа барилгаяа һанахаһаа байха юугээшье мэдэхэеэ болёод, түргэн лэ унтаридаа орохо гэһэн нэгэл хүсэлтэй болохош.